Miyadato ka si karoma ngka a kna a ba dato. Igira giyangkoto a babay da, ba niyan a da sa babay, mama magowa piya di bola, kowan a. Na, igira da di bola, miyapakaolo ka. Na da kangatan o, a miyatingga ska. Na kinowa nga roo a pagrg si karoma nga babay, karoma nga mama, na khapakay a piya di pagato na miyakaato sa, aya maana niyan na, kiyadimpisan iyan sa ginawa niyan sa kiyayaya. O ba ana gaganing a ki karoma nga mama na, o ba nga kowa giya man a madakl a taw, a piya di magato na magato sa katharo. Pakabaling nga dn. Baling nga dn, a kaoto so kape nga mibabtad ko lamisan mabo. Lagid mo siya mibabtad na bakbak. Ba kasi pa sumadakl. Mako man a pangangayangad. Kapira ni warwar ka ba? Iya, mono ka. Iya, mono ka. Iya, mono ka. Na ska nga mama miyakatoatoa i lima. So, to ka mama si karoma ngka, mama ko ba sa basugod. Suwa-suwa ko na miyamboy ka. O, mano kano niyan piyakakaadn a manga kabnar o manosiya. So, ikatlo, giyangkoto a bali sakit, na tig o Allah a imam rakay. Ino bo so Nabiyullah Ayub a miyakalala i sakit a miyakalala i paratiyaya. Tonda-tonda iyo na ologan iyo ko naraka jahannam. Aya maana a pakatinggi na so sabaad ko miyangadato. Tabiya o kna ba langon a dato. Ya Allah. Ino akn ska na masiba, ka miyataman ako ko kadato akn a kasisiyapa ko madakl a taw. Tig o Allah. Anda mala i, anda i mala kani kadato ko so Yusuf. So Yusuf na di na Misir, na skaniyan i maporo so dato ko finance, pangnngkn. Basta a di na pirmaan, na piyakabay o dato, na di, aya maana niyan, na di kapakakowa ko sangkoto a manga finance, a mbgay niyan a manga barang-barang a pangnngkn. Na skaniyan, tero-tero na ka. Kani ka dato, kami kani sino na, da, bis ka gawad. Bis ka gawad ka, bis. Apa man, na indawa nga si Allahu Ta'ala. So, aya maana niyan, na di tano oto kidawa. Ino bo so Nabiyullah Yusuf, miyakalala i kadato, na miyakalala i paratiyaya ko Allah. Ino, ini ka, pamana, tamam sa pimarataan o Zulaykha, tabiya sa manga babay. Aya pn a marata na so Yusuf, na piyakikalaboso niyan, na koto a romimamangoda sii sa kalaboso so Yusuf. Miyakasobra 30 ragon, na da siran makapagilaya ko amay na Yaqub. Allahu Akbar. Na tig o Allah, miyamraka ka. Taman a skaniyan ba sa galbk ka, na pragonan ka. Manga malaikat! Tonda-tonda niyo angkai a manga taw na ologan iyo siran ko naraka jahannam. Na miyakaidi siran ka o Allah, a langon a complete ka. O na pagapalaya ka, na complete so karatas ka langon. Kataya, langon a pakaiza, na langon a, diritso. Allahu Akbar. Na miyakamakama ka sa sorga, langon a complete so amal ka. Aya maana niyan na sinimbang ka so Allah. Aya maana niyan na pisowasowat ka so Allah. Sa pinikir ka so kapatay a pd ka ko doniya, na inibolong ko na amal, na matang o miyakapiyapiya ka pamamasa sa alongan a mori. Sakataw a pd ko manga awliya a ulama a Shaykh niya, Sufyan Ath-Thawri. Pphanotol niyan kini Abu Nu'aym. A tig iyan a Shaykh niya ka Thawri, "Idha zakaratil mawt, la yantafa'u bihi ayyama, fa in su'ila an shay'in, fa qala la adri, la adri." So tig iyan so Sufyan Ath-Thawri, na igira a miyapikir iyan so kapatay a patay skaniyan a mapikir iyan a patay, na pkadaan sa bdbd ko pipira gawii. Di kaisaan ko pipira gawii. Na isaan ka so Sufyan Ath-Thawri, antonaa riya? Ana isaan ko na say, na tig iyan a di ngka na kikataw, di ngka katawan. Na di oto a piyakataw niyan na kiyadaan sa tanod, ka sabap sangkoto a kiyapikiran iyan ko kapatay. Ino manga di na gaton rktano a tabiya. Ha, aya kapkadaan ka sa bdbd tabiya. Igira da ka makakobra sa 4Ps. Langon o pd ka, langon miyataw na sabi manga titiri, "Diyan ka miyagataw." Ino oto, ma'am, ino ko ron na matawag, da man sa lista na ngaran ka, miyada ko. Ha? Ino ron ko, na makamakasawali na di ka kapkadaan na alang manga tano, miyakakobra ka, kinitano ron. Baka pagopakaodong, ha? Pero gawii na di ka bisa nga pababang ka. Na giyanan so aya maana niyan a Sufyan Ath-Thawri. Igira ko na miyapikir iyan so kapatay, na aya maana niyan na pkadaan sa bdbd sa di kaisa ko pipira gawii. So aya maana niyan na miyakapatay na da a ba tano sii panagoyan, aya bo a bolong iyan na pakalaan tano so paratiyaya tano ko Allah. Panggiginawai tano, oy, madidi pn a babay akn na ino. O aya maana niyan na tampar sa loks, tampar sa maidad a giya babay akn, na madidi pn a insha Allah, ka so miyapasad iyan a amal na kagambaan iyan sa alongan a kiyama. Na aya kipagawid akal tano, di ginawa tano. Ginawa ko, antonaa i minipangona ko nan ka sa alongan a kiyama. Na siyapn tano nga lima sambayang a di kapital. Di aya olo o langon o amal. Angkai a lima sambayang. Ka o pn kaya masiyap, insha Allah, na miyakalbolbod a kapakaapas ka o manga pakaiza sa alongan a maori. Aya pitharo o Nabi na inna awwal ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah. Aya tig o Nabi a pagampagan a pagitongan ko oripn sa alongan a kiyama na so sambayang. O pn masaksi so sambayang ka, so langon o amal ka na miyakapas. O pn mabinasa so sambayang ka, ka mapilon, na langon o amal ka na tiraksn a kiyantiyor iyan. Insha Allah, pniyatan tano angkai lima sambayang, o. Ba kna pitharo ka na ba tig iyan a di kano pzasambayang, ka langon tano barasambayang, na siyapn tano insha Allah angkai lima sambayang. Ay, dapat iron. Sa pangni ko Allah, na balas angkai piyagosay akn, di angkai biyatiya imam, di angkai pinggolawla angkai manga wata iyan. Oway. A manga pakiwatan akn, nago di angkai a miyamakamong, nago di angkai manga pagari, nago di angkai manga loks iyan, langon a taman sa apo. A di iran ipakasasadkaan sa miyaloto sa mainaw, na so khakowa tano ron a balas na aya kiyamala makambagian on i talingoma on o Allah, na di ngkoto a babaya akn, oway, sangkoto a dalm a koba niyan, baloyn o Allah angkoto a koba niyan a kalamalama o sorga. Rngrngan tano amin. Amin ya Allah. Ari pakiwatan a magdn, wow. Sa ba di mapiya, apiya ka pakiwatan, a pmbapanakon iyan a kagiya, aya maana niyan na sakn i tampar sa loks. Oway. Sa mangni tano ko Allah, aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya hayyun qayyum, birahmatika nastaghith. Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Ya Allah, apiya antonaa i kapphakaokit ami a katharo ko pangni ami rka na langon ka pzabotn, ya Allah. Ya Allah, na rilai kami ngka langolangon a maapi kami ngka langolangon, ya Allah. Giyangkai a miyatimotimo siya na pd on pn so da on sii pn makaoma ago so manga pamilya ami. Na di niyan katimotimo angka rkami ko sorga ka, ya Allah. Katawan ami angkanan a alongan a kiyamat na pakapmblablagn kami ngka ron, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, rilai kami ngka langolangon a pamakatawbata kami ngka langon, ya Allah. Ya Allah, na pd angka on a rilai ngka rkami so mbala a manga loks ami, manga ina ami, manga ama ami, ya Allah. Malagid so oyagoyag on antaa ka miyangaona ko manga koba iran. Maapi ngka rkami siran langolangon, ya Allah. Ya Allah, labaw ron so manga ina, manga ina ami, ya Allah. Inikarasay kami ran, ya Allah. Inipoon ko kinikararng iran rkami na inikaogat kami ran, na inikaritan kami ran. Na piyangongoyagan kami ran pn, ya Allah. Ya Allah, labaw ron igira a gagawii, ina ko manga ito kami. Di kami ran di pamagnawan, di ran kabaya o ba kami pmakagoraok ko manga kagagawii. Na pangnin ami rka mambo, ya Allah, so manga ina ami. Na ba ngka rkami pakagoraoka ko koba iran, ya Allah. O ba ngka rkami pamakagoraoka so manga ina ami, manga ama ami sa alongan a kiyama. Datar angkoto a babay akn, loks ami, ya Allah. Ina ko manga ito angkai a manga ikaritan iyan. Na di niyan kabaya o ba siran pmakatagaw gomoraok ko manga kagagawii. Na o ba ngka rkami mambo pakagoraoka ko koba niyan, ya Allah. O ba adn a malalamba a dosa niyan na di kami pn makamblablag na rilaan ka on, ya Allah. Baloy ngka rkami so koba niyan a kalamalama o sorga ka, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.